النهارده هنتكلم عن في الانيميشن حاجتين ما كناش لسه تطرقنا ليهم، يعني كنا بنعتبرهم حاجه منهم كنا بنعتبرها كأنها مش موجوده، اللي هي الاير ريزيستنس. فالاير ريزيستنس بتغير حاجات في الموفمنت، واحنا ما كناش حاطينها في الاعتبار. كنا بنعتبر ان الاير ريزيستنس كأنها مش موجوده، او كانت بتأثر على حاجات بس ما كناش فاهمين يعني ازاي او ليه. فهنتكلم على شويه حاجات النهارده عن اولا الاير ريزيستنس، وتاني حاجه عن البريشر. هنتفرج على فيديو، والفيديو هو شغال انا هشرح عليه النهارده يعني. حد فيكم جرب يعمل قبل كده انيميشن حاجه زي مثلا ورقه شجر طايره مثلا بتنزل على الارض؟ طبعا احنا كنا عم نعمل الانيميشن مثلا الباونسنج بول، كانت بتبقى كوره بتنزل على طول، ما مش بنحط في اعتبارنا ان في ريزيستنس. لكن طبعا حاجه زي ورقه شجر زي كده بيبان فيها جدا بقى التاثير بتاع الاير ريزيستنس. يعني اعلان. So one of the common exercises when learning animation is to create an animation of a leaf drifting to the ground, or a sheet of paper floating to the ground. So something like this. Now that is a terrible animation of a leaf drop, so don't take that as an example. Let's look at some better examples. So here's one pencil test. الاكزامبل ده هو اللي بيوري الطريقة الصح ان احنا نعمل بيها انيميشن لورقة الشجر وهي نازلة على الارض. It's pretty nice. And here's a paper drop. نفس الفكرة لو ورقة طايرة من الهواء او مروحة او حاجة زي كده. So that loop-to-loop motion is a little exaggerated, but otherwise quite nice in general. So, of course, in this case, the motion is not as simple as a standard ball drop, because we have air resistance that is significant. So let's talk a little bit about the force of air resistance. لو احنا بنتكلم عن الاير ريزيستنس على حاجة بتقع من فوق لتحت، فهيكون في اتنين فورسز شغالين في نفس الوقت. الفورس الجرافيتي فورس هي اللي بتشدها لتحت، ودي اللي احنا كنا بنكونسيدر يعني معظم طول الوقت. والحاجة التانية ان في اير ريزيستنس جاية عكس اتجاه الجرافيتي. والاير ريزيستنس دي مش ثابته، مش رقم ثابت، بيعتمد على السايز بتاع الاوبجكت، يعني المساحه بتاعته قد ايه، الاريا بتاعته قد ايه، وعلى سرعته. طب والجرافيتي بتعتمد على ايه؟ يعني الاير ريزيستنس هتختلف من حاجه لحاجه على حسب حجمها، الاريا بتاعتها قد ايه، وعلى حسب سرعتها قد ايه. طب الجرافيتي بتزيد وتقل على حسب ايه؟ وزن الأوبجكت. الوزن. فاحنا كده عندنا كذا فاكتور بيشتغل مع بعضه في نفس الوقت. مين اللي قال؟ عبد الرحمن؟ أحمد إيهاب. اوكي. ف كده في تو فورسز في نفس الوقت، وهما الاثنين الجرافيتي ثابته عشان هي على حسب الوزن، فهتبقى ثابته لان الوزن مش هيتغير. لكن الاير ريزيستنس هيتغير طول ما هي نازله، على حسب سرعتها بتتغير ازاي وهي نازله. والاريا بتاعتها اكيد مش هتتغير، بس سرعتها هتتغير، فهو كده مش ثابت. تمام. So it's a force that acts on a moving object, and it depends on the size of the object, specifically the area, and it also depends on how fast the object's moving. And the larger the object, or the larger the speed, the larger the air resistance. This is very easy to experience directly. If you just hold your window out, hold your hand out the window in a car, and the faster the car goes, the more force that you feel. وانت مطلع ايدك من الشباك والعربيه ماشيه بسرعه، كل ما العربيه تمشي اسرع بتحس بالاير ريزيستنس على ايدك اقوى. Now, you should notice that the force of air resistance
increases rapidly with speed. So if you're going 30 miles an hour, you'll feel a certain force. If you double the speed to 60 miles an hour, it will actually be 4 times more force. So وكمان هي بتزيد اكتر، يعني لو بتزيد مع السرعه، بس مش بتزيد يونيفورملي، بتزيد اكتر كمان. يعني احنا مثلا لو خلينا السرعه بتاعت العربيه دبل، هتحس بالريزيستنس بقى 4 مرات مش بقى مرتين، فبتتاثر جامد جدا بتغيير السرعه. that increases rapidly with increasing speed. وبرده لو خليت ايدك يعني على بعضها مش هتحس بالاير ريزيستنس قوي. لو فتحتها على الاخر كبرت الاريا بتاعتها هتحس بالاير ريزيستنس اكتر. لو ضميتها على بعضها مش هتحس بالاير ريزيستنس قوي. فالاير ريزيستنس هتزيد كل ما الاريا هتزيد برضه. Now, we normally think of a feather falling slowly, and we understand that it's not so much because of its weight, but it's because there is a significant force of air resistance on a feather. لو احنا رحنا في حته ما فيهاش اير ريزيستنس، عملنا تجربه في فيكيوم وجينا وقعنا ريشه وكوين، ايه اللي هيقع اسرع؟ الكوين يا دكتور. حتى في الفاكيوم؟ لا، الفاكيوم ما فيهوش اير ريزيستنس. الكوين اتقل، هل هيقع اسرع؟ عشان الجرافيتي يعني هتوقع الحاجه الجرافيتي هتبقى قويه، بس لو هما بيقعوا الوقت اللي بياخدوه من ساعه لما تسيبيه فوق لغايه لما ينزلوا تحت، الاثنين بيقعوا زي بعض بالظبط لو من غير اير ريزيستنس. احنا كنا قلناها ساعه لما كنا بناخد الفري فول، ساعه لما كنا بناخد اللي هي الفورمولا بتاعت الفري فول، فكنا بنقول اللي في الفري فول لو هما الاثنين لو ما فيش اير ريزيستنس على تو اوبجكتس، فايا كان ايه اللي احنا هنرميه هينزل هياخد نفس الوقت من فوق لتحت. عبال ما ينزل من فوق لتحت هياخد نفس الوقت. الفرق ما بين الريشه وما بين الكوين الاير ريزيستنس. هنشوف دلوقتي ازاي. But if we do the classic experiment of placing a feather and a coin in a vacuum chamber and dropping them together, you would see that the feather and the coin fall at the same speed. There's lots of videos online that show that. Another way of demonstrating the same thing is to find a place where there is no atmosphere, so there's no air resistance, and a good candidate would be the moon. So let's look at this clip from one. عملوا التجربة دي على القمر عشان يورونا على القمر ايه اللي هيحصل لو رمى، عشان مفيش air resistance فهيحصل ايه لو رمى هنا كان معاه تقريبا ريشة وشاكوش تقريبا هامر. هو مين اللي كانت جاوبت عليه من شوية معلش؟ يارا يا دكتور. The Apollo missions. Well, in my left hand I have a feather, in my right hand a hammer. And I guess one of the reasons we got here today was because of a gentleman named Galileo a long time ago who made a rather significant discovery about falling objects in gravity fields. And we thought that where would be a better place to confirm his findings than on the moon. And so we thought we'd try it here for you. The feather happens to be appropriately a falcon feather for our falcon. And I'll drop the two of them here and hopefully they'll hit the ground at the same time. How about that? Proves that Mr. Galileo was correct in his findings. That Falcon you mentioned, by the way, is the name of the spacecraft. So. جربوها على القمر لقوا الاثنين بينزلوا في نفس الوقت. Let's think about a related question. Let's say that we have a flat sheet of paper, and we know that a flat sheet of paper, when you drop it, it drifts down rather slowly because of the air resistance. But suppose that we place the sheet of paper on top of a book. Well, how would it fall? Well, let's look at a quick video of that. Here's just the sheet of paper, and now we place it on top of a book, and you see they fall together. So. يبقى الورقة لوحدها الاير ريزيستنس عليها هيبقى قوي. لو حطينا الورقة على الكتاب ونزلناهم مع بعض ليه مش هنلاقي الورقة بتتأثر؟ عشان الكتاب تقيل، الويت بتاعه تقيل، فالويت بتاعه القوة بتاعته في الجرافيتي هتبقى أقوى من السرعة بتاعته، يعني بسبب الجرافيتي هتبقى أسرع من هتبقى القوة دي أقوى من الاير ريزيستنس بكتير، يعني فرق كبير. فعشان كده مش هيأثر عليه، وكمان عشان هما الاثنين هيبقوا كأنهم حاجة واحدة، هيبقوا كأنهم ماس واحد يعني. So one way of thinking of this would be that there's no air resistance
on the sheet of paper because the book is blocking the air from the paper. But maybe a better way of thinking of it is that the paper and the book are falling as one object, and there's so much weight of the book that the force of gravity, the weight, is much larger than the air resistance that's acting on the book, and so it falls rather quickly compared to just the piece of paper by itself. And if you think about it, when you drop a balloon filled with air and a balloon filled with water, of course the balloon filled with water falls more quickly, and if the two balloons are the same size, then the fact that the water balloon is moving faster means that the force of air resistance is actually greater on the water balloon than on the air balloon, just because of its greater speed. However, that's more than compensated for by the fact that the water balloon weighs much more than the air balloon, and so even though there's a greater air resistance on the water balloon, the weight of the water balloon is so great that the air resistance on it is insignificant unless you drop the water balloon from like a 8-story building. So. يبقى برضو نفس الحكاية، لو عندك بالونتين، واحدة فيها هواء واحدة فيها مية، فاللي فيها مية هتكون أتقل بكتير فهتنزل أسرع من اللي فيها هواء بس، مع إن اللي فيها مية هيبقى هتتعرض لإير ريزيستنس أكتر، لكن هما الاتنين نفس المقاس، هتتعرض لإير ريزيستنس أكتر، لكن في نفس الوقت هي وزنها أتقل بكتير، فهي compensate الموضوع ده يعني. Unless you drop the water balloon from like a 8-story building. So. Now, let's look a little more in depth in terms of what the force acting on a falling object might be like. So let's say we have a cat that starts falling, and just at the moment that it starts falling, it's moving. It hasn't really started moving yet, and so the force that we have is just the force of gravity. Let's suppose it's a 10-pound cat. Now the cat's falling, it picks up some speed, the air resistance force starts building up. Let's say that it builds up to be 7 pounds. So on the 10-pound cat, we now have a net force on the cat is now reduced to 3 pounds. يعني طول ما هي مثلا الحاجة دي بتقع من فوق لتحت، كات مثلا بتقع من فوق لتحت، فهي في الأول بتبقى أقصى قوة نازلة لتحت. بعد كده بيبدأ الاير ريزيستنس يشتغل بقى، فبيبدأ يقلل القوة بتاعتها وهي نازلة لتحت. فهي في الأول بتعمل اكسلريشن، احنا طبعا عارفين ان الاكسلريشن معتمدة على الجرافيتي وهي في الفري فول، ففي الأول هي بتعمل اكسلريشن، يعني السرعة بتاعتها بتزيد. عشان كده احنا لما كنا بنيجي نرسم مثلا الكرة وهي بتقع، فكنا بنرسم في الأول ان في أكتر سرعة موجودة يعني في الأول وفي الآخر دايما. ف وهي نازله من فوق، لا يعني مش في الاول في الاخر، في الاول بتعمل اكسلريشن بسرعه، وبعد كده بتبقى ماشيه اكنها كونستنت سبيد وهي نازله بعد شويه. وهي بقى بتعمل اكسلريشن في الاول، الحته اللي هي بتعمل فيها اكسلريشن في الاول دي عشان هي اصلا بتكون بكل قوتها. بعد كده بتبدا الاير ريزيستنس تلعب دور ان هي تبطئها لغايه لما في الاخر خالص ما بتوصل لتحت. ممكن توصل في الاخر اصلا ان هي توصل ان الفورسز عليها النت بتاعها يبقى حوالي 0. And so the cat is not accelerating as fast as when it first started falling, just from the law of acceleration. And then, but it's still gaining some speed. And at some point, the speed is large enough that the force of air resistance happens to balance the force of gravity. And now we have net force is 0. And by the law of acceleration, or also the law of inertia, once the net force is 0, once the forces are balanced, the cat will fall with a constant speed. اول بقى ما يبقى التو فورسز قد بعض بالظبط، الاير ريزيستنس والجرافيتيشن فورس لما يبقوا قد بعض بالظبط، القطه هتبقى نازله بكونستنت سبيد، مش هيبقى فيه اكسلريشن، هتبقى نازله بسرعه يونيفورم زي هنا كده، زي الرسمه دي. في الاول في اكسلريشن، وبعد كده هنا اكنه شبه يونيفورم بسبب الاير ريزيستنس. احنا في الاول لما ما كناش بنهتم بالاير ريزيستنس، ما كانش بيوصل ان هو الموشن تبقى يونيفورم بالظبط بالطريقه دي. So to kind of show that in another way, if we have an object that's falling, as soon as the air resistance becomes comparable to the weight, the transition is to uniform motion. And because air resistance increases so rapidly with speed, that transition tends to occur rather abruptly. So. احنا حاسين هنا اكن من اول هنا كده، من اول الخط الازرق ده، اكن خلاص ما بقاش بقى فيه اير ريزيستنس قوي فجاه، اكن هنا ما كانش فيه خالص اير ريزيستنس وهنا بقى فيه اير ريزيستنس فجاه. هو طبعا مش كده، هو جراديوال، بس جراديوال بسرعه جدا. ليه؟ عشان احنا قلنا ان الاير ريزيستنس بتزيد بطريقه اسرع
من السبيد من الاكسلريشن بتاع الاوبجكت نفسه. فبنحس اكنها جت فجاه، اكن الاير ريزيستنس قويت قوي فجاه، لكن هي في الحقيقه طبعا مش عند خط معين، هي طبعا بروسيس يعني تبقى عماله بتزيد، بس بتزيد بسرعه جدا. It's not instantaneous, kind of as I've shown here, but the transition is still rather abrupt, and so it's as if the acceleration turns off and we have uniform motion. So in summary, the force of air resistance on a moving object increases with the object's speed and size. Because air resistance is not a constant force, falling objects don't have a constant acceleration, and this is most noticeable when air resistance is significant. يبقى الاير ريزيستنس زي ما قلنا لما يكون moving object بيتحرك بيزيد مع السرعه بتاعته والاريا بتاعته. وقلنا ان الاير ريزيستنس it's not a constant force، بتتغير طول ما هو عمال بيتحرك الاوبجكت. فلما يكون هو اصلا في الاول عنده، احنا بنعتبر ان هو عنده constant acceleration لو احنا ما اعتبرناش الاير ريزيستنس، بنعتبر ان الاكسلريشن constant، يعني السرعه عماله بتزيد بمعدل ثابت. لكن لما اير ريزيستنس يبقى كبير مش هيبقى فيه constant acceleration لدرجه ان ممكن يوصل ان ما يبقاش فيه acceleration خالص ويبقى الموفمنت بسرعه ثابته. اير ريزيستنس ممكن يوصل ان هو يبان قوي لما يكون قريب من الوزن بتاع الاوبجكت. اما توصل الاير ريزيستنس ان هي بقت قريبه من الوزن بتاع الاوبجكت، ممكن اصلا الاوبجكت هنشوف برضو دلوقتي اكزامبل، ممكن الاوبجكت اصلا يبدا يبقى فلوتنج، هنشوف ازاي. And the air resistance force is significant or noticeable if it's at least comparable to an object's weight. And for a falling object, once the upward force of air resistance balances the downward force of gravity, then the falling motion transitions into uniform motion at a constant speed. So we'll actually go into a little more depth about this constant uniform speed of falling objects. We call that the terminal velocity. So there'll be another tutorial that دلوقتي هنتكلم بقى عن موضوع الكونستنت سبيد ده، اسمها تيرمينال فيلوسيتي، اللي هي اخر فيلوسيتي ممكن نوصل لها لما تبدا الفيلوسيتي تبقى السرعه تبقى يونيفورم، خلاص تبقى كونستنت. لما تبدا الحركه تبقى يونيفورم، لما تبدا السرعه تبقى ثابته مفيش اكسلريشن، يبقى احنا كده وصلنا لحاجه اسمها تيرمينال فيلوسيتي، يعني السرعه اللي هي النهائيه اللي في الاخر هنتكلم عليها دلوقتي. يعني برضو يلا عشان تفوقكم شويه. صحيتوا؟ terminal velocity. So we've discussed that when objects are falling and there's some air resistance, at first the motion is accelerating motion due to the force of gravity. But as the object goes faster and faster, the air resistance force gets larger, and at some point we have this transition, and after the transition the object falls with uniform motion, so it's moving at constant speed. يبقى هو من اول هنا uniform motion يعني constant speed، يعني وصلنا للتيرمينال فيلوسيتي. Uniform motion, so it's moving at constant speed. So what happens is when the air resistance force is large enough that it balances the force of gravity, then the net force is zero, and so by the law of acceleration, the acceleration will be zero, and so the speed stops changing, and we've reached the maximum velocity for falling. So we call that the terminal velocity. So terminal velocity depends on various things. One of the obvious ones would be for given size and shape, the more that an object weighs, the higher the terminal velocity, because the more air resistance force we need to match that weight. So if we have يبقى الاير ريزيستنس هي اللي بتخلي ان يبقى في اوبجكت الخفيف ينزل ابطأ من الاوبجكت الاتقل. هي عشان كده احنا كنا بنقول ان لو من غير اير ريزيستنس هينزلوا هما الاثنين في نفس الوقت. ليه؟ لان هي دلوقتي الاير ريزيستنس هي اللي هتقاوم الجرافيتي لغايه لما توصل الاوبجكت ده ان هو يبقى كونستنت سبيد، والكونستنت سبيد ده هيعتمد على الوزن بقى. لو الوزن تقيل، الكونستنت سبيد اللي في الاخر اللي هو التيرمينال فيلوسيتي هيبقى عالي، السرعه هتبقى عاليه، ولو الوزن قليل السرعه هتبقى اقل.
a block of wood that's the same size and shape as a brick. The brick weighs more, and so when we drop the two, the terminal velocity for the wooden block is going to be slower than the terminal velocity for the brick, which will be higher. Now, for a given weight, the larger the surface area, the slower the terminal velocity. So the skydiver, before opening طبعا الاريا كمان، لما الاريا تبقى كبيره يبقى احنا كده بنقلل التيرمينال فيلوسيتي عن لما تكون الاريا قليله. the parachute has a rather high terminal velocity, but after opening the parachute, though the weight hasn't changed, but the surface area has increased quite a bit. And so to match the parachute's weight, the parachute doesn't have to move very fast because air resistance is large when the surface area is large. So let's look at something simple like a falling coffee filter. So here's a little quick video, and if we track the distance fallen, we see that at first it's a bit of a parabolic curve, but then rather quickly it becomes a straight line, and we know that in the motion graph, when we have a straight line, we're traveling with constant speed. يعني هنا الجراف ده بيورينا الديستنس against time. فطبعا لما يكون طالع parabolic arc يبقى كده هنا في acceleration في السرعه، ولما يكون طالع linear كده يبقى ده this is a constant speed، وهو ده التيرمينال فيلوسيتي. يبقى في العادي لو كان من غير الاير ريزيستنس كان هيبقى كله بارابوليك ارك، يعني كان هيبدا يزيد جامد قوي في الاخر، كان هيبقى كده وبعدين يبدا يزيد كده لغايه يعني يبقى بارابوليك. لو هو اللي بيخليه بقى يوصل في الاخر ان هو يبقى لينير، شبه لينير كده، هو في الاول بيبدا بارابوليك وبعد كده يبقى كونستنت سبيد، اللي بيخليه كده هو الاير ريزيستنس. الحاجات بقى اللي هي ايه الاير ريزيستنس فيها بيبقى نوتيسبل، زي ريشه، زي ورقه، زي ورقه شجر، زي كده، الايفكت ده بيبقى ظاهر جدا. So for a sheet of paper or a leaf, the terminal velocity is about 5 feet per second, which translates to 2 to 3 inches per frame. And that terminal velocity is reached rather quickly, so the accelerating motion is only for about the first 4 frames, and then something like a leaf or a sheet of paper travels, if it's falling, just straight down. لان الحاجات اللي هي زي الورقه والريشه والحاجات دي بيوصلوا للتيرمينال فيلوسيتي بتاعتهم بسرعه، يعني يا دوبك 4 فريمز مثلا ويكون هو وصل خلاص للتيرمينال فيلوسيتي، مش زي لو حاجه طبعا اتقل او الاريا بتاعتها اصغر مش هيوصلوا للتيرمينال فيلوسيتي بسرعه كده. Under the force of air resistance. Let's look at a different object, cat. So this is some video reference that one of my students shot. بصوا بيطلبوا من الستودنتس ايه هناك عشان انتوا قاعدين فاضيين كده، طلبوا منهم ان هم يرموا القطه بتاعتهم 5 مرات او يرموا اي حاجه طبعا يعني، بس هو الولد ده اختار القطه 5 مرات ويصوروها فيديو وبعد كده يعملوا لها الجراف بتاعها. تحبوا اديكم الواجب ده؟ يعملوا لها الجراف بتاعها يعملوا انالايزنج للفريمز بتاعت الفولينج بتاعها. We're asked to record a falling object and do some data analysis, and he chose his cat. They had to do 5 drops for reference. So cat's tail is up, so it seems to be enjoying that. So اهو بعدين عمل تراكنج للموشن دي بالفريمز، وبعد كده عملها على الكمبيوتر جراف عشان يشوف هي بتوصل فين. لقى ان هي حوالي بارابوليك ارك، يعني تقريبا الاير ريزيستنس اكنها مش موجوده، مش زي الورقه، مش زي اللي قبل دي. اللي قبل دي كان بيرمي كافي فلتر، كان بيرمي حاجه خفيفه قوي عامله زي الكافي فلتر اللي هي بتبقى حاجه خفيفه زي المنديل كده، ولقاها ان هي وصلت للينير موشن في الاخر. هنا بقى لما جه رمى القطه لقاها شبه البارابوليك ارك، ما فيهاش لينير في الاخر، فتقريبا يعتبر الاير ريزيستنس not noticeable هنا. Doing some frame-by-frame analysis of the falling motion, we see pretty much a parabolic arc, and it turns out for a distance of just a few feet, air resistance is not significant for. لأن المسافة اللي هو رمى فيها القطة من هنا لهنا just a few feet، فما لحقتش إن هي توصل للتيرمينال فيلوسيتي بتاعتها القطة، لكن لو مثلا هي نطة من حتة عالية ممكن توصل للتيرمينال فيلوسيتي بعد شوية. Cat. On the other hand, if a cat fell out an 8th floor window in a building,
هنا مثلا لو القطة واقعة من الدور الثامن من الايث فلور فهتوصل للتيرمينال فيلوسيتي هنا. يعني هنا الاول الجزء الاولاني اكن مفيش حاجه لينير، اكن الاير ريزيستنس ما بتعملش حاجه، وبعدين بعد شويه هتبدا بقى الاير ريزيستنس تعمل فرق عن الوقعه العاديه اللي هي من غير الاير ريزيستنس. So falling from a height of about 100 feet, then after falling about 50 feet, the cat would be falling fast enough that it would reach its terminal velocity, which for an average-sized cat is roughly 40 miles an hour. And so after falling about 4, maybe 5 floors, the cat reaches this maximum speed and continues traveling at that same speed. So you see that it doesn't matter whether the cat falls out of a 4th floor window or a 40th floor window, because it reaches terminal velocity. After about 50 feet, it just continues traveling at constant speed. يبقى مش هتفرق لو هي واقعه من الدور الرابع او الدور ال40، لان هي من هنا من بعد الدور الرابع بدات توصل للتيرمينال فيلوسيتي بتاعتها. في الحالتين هتوصل لنفس الفيلوسيتي، تيرمينال فيلوسيتي في الوقت عند الدور الرابع تقريبا او قبل كده كمان. Until it reaches the ground. Now, that was for an average-sized cat, but if we have a small cat versus a large cat, the large cat will have a higher terminal velocity than the small cat. طبعا لو القطه كبيره يبقى التيرمينال فيلوسيتي بتاعتها هتبقى اسرع من القطه الصغيره، او اي حيوان صغير لما بيقع ما بيتاثرش قوي لا زي لما يكون حاجه كبيره. If we have two things that have similar shape and composition, then the larger one has the higher terminal velocity. Of course, the larger one weighs more, but you might also wonder, well, the larger one also has a larger area, so perhaps that compensates for the weight, but it doesn't. رغم ان القطه الكبيره هتبقى الاريا بتاعتها كبيره والمفروض ان الاير ريزيستنس عليها تبقى اقوى، لكن الوزن بتاعها بيلعب دور اكبر من الاريا بتاعتها، فبتقع برضو التيرمينال فيلوسيتي بتاعتها برضو بتكون اسرع اكبر. Larger weight of a larger cat has a more significant effect than its size, and so it for its surface area, so it does indeed fall faster than the small cat. Now, very small animals like squirrels, لو سنجاب بقى زي او حاجات صغيره قد السنجاب كده لما بتقع ما بتتاثرش، ممكن ما بتموتش حتى لو وقعت وقعه كبيره بسبب الموضوع ده، بسبب ان التيرمينال فيلوسيتي بتاعتها بتبقى قليله. They reach their terminal velocity after falling about 1 floor, and that speed is normally not fast enough to be fatal. So squirrels are rather fearless in terms of falls because they seem to know that a fall, no matter what height, normally won't be fatal. On the other hand, cats survive high falls about half the time, and humans rarely survive if we reach terminal velocity. والقطه ممكن تعمل سرفايفل للفول نص المرات مثلا، ممكن ما يحصلهاش حاجه في نص المرات، والانسان عاده ما بيستحملش طبعا الفولينج عشان هو اكبر بكتير. Because that terminal velocity is 120 to 140 miles an hour. So unless you fall into something very soft like a net, a fall from traveling at that speed is normally lethal. Now, you can estimate the terminal velocity for an object if you can estimate the wind speed that would be needed to support it. So لو عايزين نعرف التيرمينال فيلوسيتي بتاعت اوبجكت معين، بالاول بنحاول نستيميت سرعه الهواء اللي ممكن تخليه يعمل فلوتنج زي كده مثلا. Here's a little example with a ping pong ball. دي مثلا كرة بينج بونج وبيعملها باستشوار لفوق، فبيشوف طول ما هي الهواء بتاع السشوار عارف يرفعها لفوق يبقى القوة بتاعت الهواء دي بتكافئ الوزن بتاعها. So you see that the hair dryer is blowing at a air speed that is fast enough that it is supporting the ping pong ball, and so فدي بنقيس بيها سرعة الهواء، فده كده السرعة دي هي بتساعدنا ان احنا نعرف التيرمينال فيلوسيتي بتاعت الاوبجكت ده. That means that the ping pong ball has a terminal velocity roughly equal to that airspeed. We can do. بتبقى التيرمينال فيلوسيتي حوالي ايكوال للسرعه بتاعت الهواء ده. تعالوا نشوف كده بقى، ممكن يستخدموا مروحه كبيره قوي عشان يخلوا الناس تعمل فلوتنج زي الكوره دي كده. Similar thing with people. We have a very large fan, so this is an indoor facility where there's a chamber, and beneath the floor there's a very
زي السكاي دايفنج كده بس indoors. large fans that blow air at high speed, about 100 to 140 miles an hour, and that provides enough force to support the weight of people. So this is very similar to skydiving, and you see that by changing your area, you can either increase the force or decrease the force and هو ازاي move up and down. تفتكروا ازاي بيعرفوا يطلعوا فوق وينزلوا لتحت؟ بيعرفوا ازاي يغيروا الفورس؟ يغيروا حركة جسمه. ايوه لما يغيروا شكل الجسم، لما بيغيروا حركه الجسم فبيتغير الاريا بتاعت الجسم بالظبط، فيقدروا ينزلوا تحت ويطلعوا لفوق ويقللوا ويزودوا الاير ريزيستنس. So in summary, when the force of air resistance on a falling object balances the object's weight, that object will fall at a constant speed, and we call that the terminal velocity. For given size and shape, the object that weighs more has a higher terminal velocity, so the wooden board has a slower terminal velocity than the brick if the two are the same size and shape. يبقى اولا احنا بنوصل للتيرمينال فيلوسيتي لما الاير ريزيستنس تبقى تعمل بالانسنج للويت بتاع الاوبجكت، وساعتها بنبدا ننزل at a constant speed وده اسمه تيرمينال فيلوسيتي. تاني حاجه ان لو احنا عندنا نفس السايز والشيب يبقى الاوبجكت اللي هيكون اتقل هيبقى عنده التيرمينال فيلوسيتي اعلى. For a given weight, the object with the smaller surface area has a higher terminal velocity. So لو الاثنين نفس الوزن يبقى اللي عنده سيرفيس اريا سيرفيس اريا اصغر هيبقى عنده سيرفيس اريا اصغر هيبقى عنده الاسرع تيرمينال فيلوسيتي زي ما كنا بنقول على بتاع الباراشوت. the parachutist or the skydiver, before opening the parachute, has a higher terminal velocity. After opening the parachute, they have more surface area, so they have a slower terminal velocity. Two things of similar composition and shape. The larger one has the higher terminal velocity, so the larger cat has the higher terminal velocity than the small cat or the squirrel. لو الاثنين نفس الشكل ونفس كل حاجه هيبقى الاكبر هو اللي هيبقى عنده الهاير تيرمينال فيلوسيتي. And you can estimate terminal velocity as the wind speed needed to support an object's weight. نقدر نعمل استيميشن للتيرمينال فيلوسيتي عن طريق ان احنا نعرف الويند سبيد اللي يقدر يعمل سبورتنج للويت بتاع الاوبجكت زي ما عملنا بالسشوار والاندور سكاي دايفنج. ندخل بقى في البريشر. We call fluids. So substances that flow we call fluids. So common example would be gases like air, liquids like water. Those are fluids. عايزين نشوف ازاي نعرف نعمل موديلنج في الانيميشن لحركه مثلا ميه او حركه جاز او حركه مثلا اعصار او حركه زي مثلا سمول جرينز زي مثلا كيس رز مثلا كب دقيق بيقع، حاجات زي كده. ان احنا الحاجات اللي احنا خدناها حاجات يعني لحد ما مثلا الكوره الريشه الحاجات دي حركتها مختلفه طبعا عن حاجه زي فلويد زي ميه زي جاز زي حاجه سمول جرين. But if you think about it, something like rice or flour, like when you pour it out of the sack, it also flows, so grains are also considered fluids. Now, it turns out that since fluids have a shape that isn't fixed, it's often more convenient to think about motion that involves fluids, either the motion of the fluid itself. احنا قبل كده لما كنا نيجي نتكلم على فورسز بتاكت على اوبجكت معين مثلا وهو بيقع وهو بيتحرك مش عارفه ايه، فكنا بنشوف البوينت اوف جرافيتي بتاعته بنعمل اسمه ايه ده، بنشوف الفورسز اللي بتشتغل على النقطه دي. بس احنا بقى لو احنا بنتكلم على هواء او بنتكلم على ميه او كده فهو اصلا الشيب بتاعه كل نقطه يعني لها فورس مختلفه، فالاحسن ان احنا بنتكلم على البريشر على بعض، بنتكلم على حاجه اسمها بريشر، ما نتكلمش على الفورسز كل فورس لوحدها على كل نقطه منه. Or an object that has motion due to the fluid, like the flag that's moving because the wind is blowing on it. مثلا زي العلم ده بيتحرك مثلا مع الهواء، فالحركه بتاعته مختلفه تماما عن ان احنا نتكلم على حركه اوبجكت على بعض. These different situations
it's often useful to think about pressure instead of just force. You might think about force as well, but pressure is a useful, helpful concept. Let's look at some animation examples that involve fluids like the water balloon drop. هنا مثلا ده بدل زي الباونسنج بول اللي احنا كنا بنعمله بس بالواتر بالون. فالواتر بالون بيخلي الشيب بتاع الحاجة بتاع البالون يتغير، مش بس مجرد اللي هي الباونسنج اللي بيحصل. Of course, the challenge there is to make the fluid motion believable. Here's some reference for some balloon drops. These are shot in slow motion, 120 frames per second. فده شكل الووتر بالون الحقيقية. So coming back to pressure, pressure is related to force. And in fact, it's defined as the amount of force divided by the surface area. فاحنا لما بنيجي نتكلم على البريشر بناخد الفورس كلها على بعضها على السيرفيس اريا كلها على بعضها. يعني بدل ما ناخد كل فورس لوحده هناخد الفورس على بعضها على السيرفيس اريا على بعضها، هو ده البريشر. لو احنا هنحسب الوزن بتاعنا مثلا على السيرفيس اريا بتاعت رجلنا، الفوت بتاعتنا، يبقى هنحسب البريشر قد ايه اللي احنا بنعمله على الفلور، البريشر اللي احنا بنعمله على الارض قد ايه. Over which that force is applied. So let's say that you weigh 200 pounds and the surface area of the soles of your shoes was 100 square inches. That would be 10 inches by 10 inches. Then your weight, the force that's your weight, exerts a pressure on the floor of 2 pounds per square inch. That's 200 pounds over 100 square inches. Here's a classic example demonstrating pressure. So you see, in this case, just using round numbers, let's say my weight is about 200 pounds, and the surface area that is my seat is about 200 square inches. So that would mean that the pressure exerted by my weight on that bed of nails is about 1 pound per square inch. Now there happens to be يعني دي مثلا كده المسامير دي لو هو كان قاعد عليها وهي السيرفس بتاعتها صغيرة زي مثلا مسمار واحد بس، بوز مسمار واحد بس، طبعا تتخيلوا كان ايه اللي ممكن يحصل. لكن عشان هي السيرفس اريا بتاعتها بقت كبيرة، البريشر الفورسز اتوزعت على السيرفس اريا كلها، فعشان كده بقت البريشر قليل. About 1 nail per square inch. So that means that each nail is supporting about 1 pound of weight. Now, it takes roughly 5 pounds of force on a nail to pierce the skin, so there's a reasonable margin of safety there. Well, let's look at some examples. So let's say we have 2 bricks, similar bricks on a table. Which of the two... لو احنا عندنا الطوبتين دول جنب بعض وهما الاثنين نفس الوزن ومحطوطين بالطريقة دي، يبقى انهي فيهم اللي هيعمل بريشر اكتر؟ Two is exerting the greater pressure. Well, if you think about it, the greater pressure would be the brick that's standing up because we have the same weight in the two cases, but هما الاثنين عندهم نفس الفورس ونفس الوزن، بس البريشر بقى هو اللي هيختلف دلوقتي. Brick B has a smaller area in contact with the table. Now, how about this case? We have 3 bricks. ليه بقى البريشر عند B هيبقى اكتر من عند A؟ عشان انا بقسم على السيرفس اريا. عشان الاريا اصغر، صح بالظبط. الاريا اصغر بنفس الفورس فتبقى البريشر اكتر. Together, let's say glued together, compared to a single brick, which case is the pressure greater or is it the same? هنا بقى Well, in this case, the pressure. البريشر ايه الاخبار ما بين ال A وال B؟ ايه اللي عنده بريشر اكتر؟ المفروض ايه؟ طب قول لي ليه؟ عشان الكتلة بتاعته 3 مرات كده يعني. ماشي، الوزن 3 مرات،
اه طب والاريا؟ نفس بي برضو بس 3 مرات برضو. طيب يبقى الوزن زاد 3 مرات والاريا زادت 3 مرات، يبقى البريشر هيتغير؟ عارف امتى البريشر كان هيتغير؟ لو كنت حطيت 3 منهم فوق بعض. يعني مم. لو حطيت 3 طوبة من دول فوق بعض، كان ساعتها ايه؟ الوزن 3 مرات والاريا هي نفسها، فساعتها كان البريشر هيزيد، صح؟ على الترابيزه. لكن انت زودت الويت 3 مرات، بس في نفس الوقت زودت كمان الاريا، السيرفيس اريا 3 مرات، يبقى كده البريشر هو نفسه. يعني البريشر دلوقتي عند ايه هو نفسه عند بي. مقتنع ولا لا؟ اه تمام كده. تمام. اوكي. طبعا انتوا عارفين الرسومات دي انا بحبها قوي في الامتحان، يعني جربتوها قبل كده صح؟ لان انا ما بيفرقش معايا الارقام طبعا، احنا مش امتحان ماث ولا امتحان فيزيكس، مجرد ان يبقى عندكم سنس بس تبقوا حاسين الحاجه دي هتنفع في الانيميشن ولا مش هتنفع، او الحاجه دي هتبقى اتقل مثلا ولا دي هتبقى اتقل، ولا دي البريشر بتاعتها اعلى ولا دي البريشر بتاعتها اعلى. مش حسابات وحاجات زي كده، لا بس مع معلش يا الوقت. دكتور، ايوه. هو اول واحده يعني اول اكزامبل الاي والبي، الاي هي اللي هيبقى البريشر بتاعها اعلى. انت قول ايه اللي هيبقى اعلى. انا هما شايف الاثنين ان نفس الوزن. الاثنين الاي نفس. عشان مم. واخده مساحه اكتر. ماشي، ما هي واخده مساحه اكتر، بس احنا قلنا ان البريشر عباره عن الفورس ديفايدد باي السيرفيس، يعني الفورس هي اللي فوق. امم ماشي. تمام. فانت لما تيجي تقسم الفورس على السيرفيس، يبقى كل ما الفورس تزيد البريشر هيزيد، وكل ما السيرفيس تقل البريشر هيزيد برضه. لو هما هيزيد الاثنين زادوا يبقى البريشر زي ما هو. تمام. هنا هما الاثنين نفس الويت بس ده عنده سيرفيس اقل، يبقى انت بتقسم بتشوف الوزن قد ايه على كل نقطه، او على كل مثلا سكوير انش، فهتلاقي ان هنا طبعا الوزن اعلى من هنا على كل سكوير انش. اه تمام. زي لما تمام. هو قاعد على المسامير دي، لما قاعد على المسامير هنا، لو كان قاعد على مسمار واحد كان هيبقى نفس الوزن بس كان هيبقى سيرفيس قليله جدا، اه فكان هيبقى فاهم قصد حضرتك. البريشر كانت هتبقى قويه ان هي تقطع السكين، لكن هي دلوقتي البريشر مش قويه ليه انها تقطع السكين؟ عشان هي متوزعه على سيرفيس اريا كبيره. تمام؟ الفورس متوزعه على تمام. سيرفيس اريا كبيره، فبتبقى البريشر قليل. Together, let's say glued together, compare the area, and so the weight divided by area is the same in both cases. So let's do a couple more. And in this case, هنا بقى which one is the pressure the greatest? Well, this هنا one should be البريشر obvious. اعلى، انهي اعلى، في ايه ولا في بي؟ هي بي، كده بي. بي. وهنا متاكدين بقى ان هي بي، صح؟ ليه؟ عشان نفس الاريا بس الويت مختلف. بالظبط كده. The two have the same area, but B has the greater weight, and so there's more pressure in case B. One last one, which is the greater pressure? طب هنا انهي بريشر اعلى؟ بي برضو. بي برضه عشان السيرفيس اريا قليله مع ان هما الاثنين نفس الوزن. صح. That would be case B. These two arrangements have the same weight, but in case B, the area is smaller, so the pressure is greater. So getting back to fluids, if we have, say, a liquid, and we think about, say, the pressure in a liquid, the pressure is not constant throughout the liquid in the same sense that the pressure underneath the first top brick is not the same as the pressure underneath the bottom bricks. تعالوا نبص على الثلاثه طوبه اللي فوق بعض دول، او الثلاثه مكعبات اللي فوق بعض دول. لو احنا بصينا على البريشر ما بين الطوبه اللي فوق خالص وما بين اللي تحتها، هل هيبقى هو نفس البريشر اللي ما بين الطوبه اللي تحت خالص وما بين الترابيزه؟ لا طبعا. لا. ليه بقى؟ عشان ايه؟ عشان اول واحد معلوش فورس من فوق مثلا تديله بريشر، بس التاني واحد عليه اول واحد. يعني والتالت الوزن عليه الاتنين التوتال، عليه. الوزن التوتال صح؟ من اول اللي فوق هنا اهو الوزن التوتال بتاعها قليل طبعا، اللي بيعمل فورس على تحت من الوزن التوتال بتاع الثلاثه مع بعض. اكيد تمام. فنفس الحكايه بقى بالنسبه للفلويدز، بالنسبه مثلا للميه
هيبقى عندنا لو احنا عندنا مثلا ازازه او حاجه وفيها 3 اخرام، فالبريشر على الجزء اللي فوق غير البريشر على الجزء اللي تحت، لانه الجزء اللي تحت فيه فوقيه ميه كتير فالوزن كبير، لكن الجزء اللي فوق البريشر قليل. فعشان كده الفلويدز بتتحرك بطرق مختلفه على حسب البريشر في كل جزء منها. عشان كده هي ما بتبقاش كلها على بعضها نفس السبيد مثلا لما تيجي تتحرك. اوكي. So the bottom brick has 3 bricks above it. Here we have just 1 brick above us. So the pressure in a liquid is increasing with depth because there's more liquid above us pressing down with its weight. So عشان كده لما مثلا تبقى في البسين مثلا، كل ما تنزل تحت الميه اكتر البريشر بتزيد اكتر عشان بيبقى فوقيك ميه اكتر، صح؟ انت البريشر عليك انت بيزيد اكتر كل ما تنزل لتحت اكتر. here we have just a little bit of water dribbling out from a hole in the top of this can, but it spurts out rather fast. عشان كده في الجزء اللي تحت الميه طالعه جامد جدا، في الجزء اللي فوق نازله بالراحه، في الجزء اللي في النص نص نص، عشان لما تيجوا مثلا تعملوا انيميشن لحاجه زي كده تبقوا عارفين ان الفورسز البريشر مختلفه من فوق ومن تحت. اوكي. On the bottom because there's a lot of pressure pushing it out. Now we can see this effect in a water balloon. So when the water balloon is at دي كده الووتر بالون. الووتر بالون مش بتتحرك، وعلى ترابيزه مثلا هنعرف ازاي البريشر فيها هيغير شكلها ازاي. rest, the water pressure is pushing more strongly at the bottom of the balloon than at the top of the balloon. Now, if it was just water and no skin, of course, this difference of pressure would have the water spread out over the entire floor. هنا الجزء ده اللي تحت البريشر فيه اعلى، وعشان كده خلى يبقى فيه شبه فلات شيب كده تحت، وهنا اقل وهنا اقل. طبعا لو كان الووتر بالون اضعف البريشر القوي اللي هنا تحت ده هيخليها تفرقع. But the water balloon, the tension of the rubber helps it maintain some shape. And so we have a contact angle, which if the water balloon has very stiff rubber, then that contact angle tends to be smaller. And if it is rather weak rubber in terms of the stiffness, then the balloon is more flaccid. It makes more of a 90 degree angle. على حسب قوة بقى البالونة نفسها الرابر بتاعها. لو هو قوي مش الشكل بتاعها مش هيتأثر، لو هو ضعيف الشكل بتاعها هيتأثر جدا. يبقى على حسب البريشر اللي هي هتعمله الستيفنس بتاع الرابر بتاع البالون. Now, of course, it's the rubber's stiffness compared with the water pressure. So just the ratios of those two. Now, we see similar effects with droplets. Droplets also form these different shapes, and the smaller droplets that weigh less tend to be rounder, more spherical, and the large droplets tend to be more flattened. يعني لو هنرسم مثلا زي droplets كده على الأرض، نقط مية مثلا أو حاجة، أو ندى مثلا على الزرع أو حاجة زي كده، الحاجات النقط الصغيرة هتبقى راوند أكتر، هتبقى مدورة أكتر، والكبيرة هتبقى طويلة كده أكتر شوية، عشان البريشر هيختلف تحت من فوق. لكن لو هي صغننة فهتبقى مدورة. Now, because those pressure differences with depth depend on the weight, if we take a can of water that has a hole in it and we drop it, well, as soon as the can starts to fall, it goes into weightless free fall, and so we no longer have that pressure difference due to the weight of the water because it's weightless, and so the water immediately stops flowing out of the can. You see some water here, but that was water that came out before the can was released. Once the can is released, no water comes out because there's no pressure difference. We also see this in a تجربة كده was released. وحد رمى كان اوف ووتر وهي فوق، لو هي مخرومة هتنزل مية جامد، لكن لو سابها وهي بتقع هتبقى الوزن بتاعها تقريبا مفيش، عشان وهي بتقع هيبقى الوزن بتاعها تبقى ويتلس وهي فولينج، فالبريشر مش هيبقى فيه البريشر بتاع الميه، فالميه مش هتطلع من الكان. اثناء ما هي بتقع الميه مش هتطلع من الكان، عشان هي اصلا البريشر بسبب الويت بتاع الووتر.
لكن لو الويت خلاص بقى بيخليها تنزل لتحت، فكده مفيش بريشر على القعر بتاع الكان. Once the can is released, no water comes out because there's no pressure difference. We also see this in a water balloon, that as soon as the water balloon goes into the air, the pressure differences that were causing its shape to be flattened by its weight disappear, and so the balloon goes into a rounded shape. Same thing. عشان كده برضو هي الووتر بالون دي لما هي كانت على الترابيزه كانت شكلها كده بسبب البريشر. اول ما تيجي تقع هترجع تاني تبقى راوند، عشان خلاص ما بقاش فيه البريشر ده، ما بقاش فيه بريشر على جزء معين منها. With water droplets, as soon as they start falling, they have a very rounded shape. برضو زي ما انتم شايفين هنا مثلا، دي نقطة مية مثلا بتنزل من حاجة، من ازازة او حاجة، وهي بتنزل ما بتبقاش مدورة، البريشر بيبقى مختلف من جزء لجزء، فبتبقى طويلة كده. وبعدين اول ما خلاص بتسيب الحاجة اللي هي كانت لازقة فيها دي وبتبدأ تقع، وهي بتقع بقى بتبقى راوند، بتبقى مدورة. So in summary, gases like air and liquids like water, we call those fluids because they flow, and also things like grains like flour and rice. Pressure is related to force, and it's useful whenever we have a motion that involves fluids. Pressure is defined as the amount of force per area. For example, يبقى البريشر بنحتاجه لما نيجي نتكلم على اي حاجة فيها فلويد، عشان نأندرستاند الموشن بتاع الفلويد. هي اصلا related to force، بس هي عشان في الفلويد هيبان الفرق ما بين البريشر ما بين النقطة دي والنقطة دي اكتر، فهيبان في الموفمنت بتاعته اكتر. فعشان كده يعني الاوبجكت، يعني مثلا حاطين طوبة على الترابيزة، الثلاثة طوبة فوق بعض دول، هو اللي فوق عنده بريشر اكتر، اللي تحت عنده بريشر اكتر من اللي فوق، بس احنا مش شايفين حاجة بتحصل لان هو اصلا ريجيد بادي، فمش عامل حاجة قدامنا. لكن الووتر احنا شفنا الفرق قدامنا، فعشان كده في الموشن، واحنا بنعمل موشن في انيميشن او في حاجه في الفلويدز هنحس بموضوع البريشر ده اكتر. اوكي، فده بنحسبها ازاي؟ قلنا بتبقى amount of force per area. pounds per square inch. And the pressure in a fluid increases with depth due to the weight of the fluid. We talked about pressure increasing with depth in a liquid, but we have a similar variation of pressure with depth in gases. Gases don't. كمان البريشر بيختلف برضو مع الجازز. يعني احنا كنا قلنا ان احنا مثلا في البسين لو نزلنا تحت البريشر بيزيد. نفس الحكايه مثلا لما بنحس بضغط اي ضغط مثلا في الجازز برضو، زي اللي هم بيطلعوا الجبال وحاجات زي كده، فبيفرق برضو البريشر. Way very much so. It's not very noticeable unless you're talking about distances compared with the size of the atmosphere. And finally, pressure differences in a fluid disappear during weightless free. لما يبقى في فري فول اثناء الحاجه وهي بتقع، البريشر ديفرنس في الفلويد بيختفي خلاص، ما بنعتبرهوش عندنا في الموشن بتاعنا. طول ما الحاجه كوره مثلا بتقع من حاجه، او حاجه بتقع فيها فلويد، مش هنحس بالبريشر ديفرنس طول ما هي بتقع من فوق لتحت في الفري فول، عشان بتبقى اكنها ويتلس، اكنها من غير ويت. free fall. So these are just a few of the important elements. اخر حاجه بقى نكمل الجزء بارت 2 بتاع البريشر. So it's important to understand pressure because there's many نشوف situations where the net force that is moving something is the result of a pressure difference. So here's a simple example. We have wind blowing on a sail, and because of the airflow around the sail, we happen to build up high pressure on one side of the sail and low pressure on the other side of the sail. So the amount of force per area on one side is more than on the other side. لو مثلا شراع المركب مثلا واحنا عايزين نرسم شراع المركب وهو بيتحرك مع الهواء، فهو في نت فورس هي في الاخر اللي بتبقى على السيل كله بتاع السيلينج شيب، بس البريشر ديفرنسز بتخلي يبقى في فرق في الحركه ما بين الناحيتين.
يبقى في جزء فيه high pressure وجزء تاني فيه low pressure. That pressure difference means that we have a net force, and that is what moves the sailing ship. هو اصلا اللي بيحرك المركب هو البريشر ديفرنس. اللي بيحرك المركب هو البريشر ديفرنس اللي على السيل. More than on the other side. That pressure difference means that we have a net force, and that is what moves the sailing ship. Basically, the same thing happens if we think about air resistance. So we have an object moving through air. The motion. يبقى الاير ريزيستنس كمان مرتبطه بموضوع البريشر ده. طبعا احنا اكيد توقعنا كده، لان هو الكلام على الاير ريزيستنس اللي احنا قلناه في الاول برضو متطابق مع الموضوع البريشر، لانه الهواء بيعمل بريشر على الاريا بتاعه الورقه. هي نفس الفكره، يبقى الفورس اللي الاير هيعمله مع الورقه هيختلف، والاختلاف ده هو اللي هيخلي الورقه تتحرك بطريقه معينه. builds up high pressure on one side, and in the wake low pressure develops. It's that difference of pressure that results in the air resistance force. Another example is buoyancy, the buoyant force that floats objects, or that causes objects that are low density to be pushed up to the surface of the water, say. That's due to pressure differences. So we know that دي برضو الحاجه بتعوم على الميه بسبب برضو البريشر ديفرنس، وقلنا ان هو البريشر بينكريز في الدبث. اوكي، عشان الويت بتاع الفلويد اللي بيبقى فوقيك، فتحت الميه بكتير بيبقى فيه هاي بريشر، وفوق الميه بيبقى اقل بريشر. that the deeper we go in a fluid, the higher the pressure due to the weight of the fluid above. So it's natural that we have these pressure differences, and these pressure differences result in net force. Yet one more example, which we'll look at in more detail in another tutorial, is aerodynamic lift. So in this case, the airflow around a wing is different on the top of the wing compared to the bottom of the wing. This results in pressure difference. As I said, we'll look more carefully at that in another. طياره برضو بتطير عشان البريشر ديفرنس على الجناح بتاعها. الاير فلو باترنز اللي بتبقى فوق وتحت الجناح الوينج. In another tutorial, how that pressure difference results from. But given that there's a pressure difference, we have a net force, and that's the aerodynamic lift. Now, we could ask how does pressure change? Well, one of the ways that pressure changes in a gas is if we compress a gas, the pressure is going to increase, and conversely, if the gas expands, then the pressure decreases. بالنسبه للجازز، لو احنا عملنا لها كومبريشن البريشر بتاعها هيزيد طبعا، زي لما نيجي مثلا نضغط هواء، فطبعا البريشر بيبقى قوي جدا، ولما بنعمل لها ريليسنج البريشر بيقل. لما بنعمل اكسباندنج، لما الجاز بياخد مكان اكبر البريشر بيقل، ولما بياخد مكان اصغر فوليوم اصغر البريشر بيزيد. This is known as Boyle's law. Let's look at an example of that. So here you see a pressure gauge, and I'm compressing by pressing in the syringe. زي مثلا السرنجه دي لما بيدوس عليها بيزود ضغط الهواء. So now the gas in the tank there is under higher pressure, and if I go back and reduce the volume back to where we started, the pressure goes back to where we started. بيرجع الفوليوم تاني كبير، البريشر بيقل تاني. Here's another example. We take some of these peeps, which are like marshmallows. They have lots of air pockets in them, and we're going to place one into a vacuum chamber. We're going to release the vacuum. Just let the air back in. So before the vacuum pump is turned on, the PEEP is surrounded by air at normal atmospheric pressure. After turning on the vacuum pump, the chamber goes to very low pressure. The PEEP is filled with air pockets, and so now the pressure is decreased, and so the air in those pockets expands, and so the PEEP grows very large.
in that process, some of those air pockets start to هو grow. اصلا ده جواه هواء كتير. لما بيكون من غير لما يكون حواليه في ضغط هواء كفايه فبيفضل على شكله، لكن لما بيبدا الهواء اللي حواليه ضغط الهواء بتاعه يقل، فبيبدا الهواء اللي جوه يقدر يكسباند، يقدر ياخد فوليوم اكبر، فبيكبر الشيب بتاعه. Burst, so that when we turn off the vacuum pump and let the air return to normal atmospheric pressure, now the PEEP is collapsed because many of the air pockets burst. هنا بقى لما رجع تاني البريشر يزيد عليها البتاع فرقعت. This was used as a sort of a plot device in the conclusion of Total Recall, where because the pressure on Mars is very low when the characters are exposed to the Martian atmosphere without spacesuits, they swell up like the peeps. زي لما البريشر بيقل على مارس، على المريخ يعني. كانوا في افلام وكده كانوا بيبينوا ان الانسان لو هو مش لابس اللبس اللي هو بتاع الفضاء بيبدأ يحصل له كده زي انتفاخ كده، ما يستحملش الفرق البريشر اللي حصل. I'm not sure this is totally biologically accurate, but it was convincing enough to make the movie successful. Now, a more practical example of Boyle's law is breathing. So, in order to draw. وده كمان سبحان الله اللي بيساعدنا اصلا ان احنا نتنفس، ان احنا نعمل لما نيجي نعمل شهيق وزفير، لما نيجي نعمل الدايفرام بيكونتراكت، لما الدايفرام بينزل لتحت بيكبر المسافه الفوليوم اللي في القفص الصدري، ولما الدايفرام بيطلع لفوق بيقلل المسافه بتاعه القفص الصدري تاني، الفوليوم يعني. Air into our lungs, we increase the volume that lowers the pressure, and then there's a pressure difference, lower pressure inside of our lungs, and so air is drawn in, and then the reverse happens when we compress the lungs. Then that increases the pressure. That higher pressure inside the lungs causes air to move out. لما اللنج تصغر تاني البريشر اللي في الهواء جواها بيخلي الهواء يطلع تاني، نعمل اكزيلينج للهواء. When we exhale. Similar thing happens when you drink through a straw. So you use your lungs to reduce the pressure. نفس الحكايه لما بنيجي نشرب مثلا من شاليمو، فاحنا برضو بنحرك اللنج بتاعتنا عشان نعمل موضوع الساكينج ده عشان نشفط، فبنعمل برضو بريشر ديفرنس برضو عن طريق اللنجز، بنقلل البريشر في بقنا، بنقلل البريشر جوه الشاليمو ده، والهاير بريشر اوتسايد بره الشاليمو بيعمل فرق ما بين البريشر، بيخلي الليكويد يطلع في السترو. Inside the straw, outside the pressure is normal atmospheric pressure, so now we have a pressure difference. That pressure difference pushes down on the liquid outside the straw and draws liquid up the straw. Let's look at a related example of using pressure difference in like this in quite right, my dear. So I've thought this one through very carefully. It's off to a funny heaven for you, big ears. So in this case, the rabbit. What the? A rabbit is drawn in the hole. It's moving, and at this point, the rabbit has been. Sucker, eh, Gromit? The Bunback 6000. So the rabbit's been pulled into this vacuum cleaner. I don't understand. Of course, that seems absurd, but interestingly enough, it's actually not only possible, but is used to capture prairie dogs. So let's look at a quick video of that. الطريقة دي بيستخدموها كمان عشان يطلعوا الحيوانات دي بفاكيوم، يشفطوها كده من تحت الأرض. So here we see So here they are, the prairie dogs. They live in burrows somewhat similar to rabbits. So here you see
There you see the prairie dogs being thrown into the bed of the inside the truck. بيشفطوهم جوه العربية. Then they take the prairie dogs, dust them for fleas, put them in a trailer, and move them to another location. Since wherever they were captured, you're not allowed to kill them, so you are allowed to move them. So, just getting back to understanding what's going on here, as with any vacuum cleaner, this prairie dog. أي مكنسة كهربائية الفاكيوم كلينر بيشتغل بنفس الطريقة بفرق البريشر اللي بيخلي يبقى فيه نت فورس تزق الحاجة أو تشفط الحاجة ناحية اللو بريشر سايد. الناحية اللي فيها لو بريشر هي اللي هيتزق ناحيتها يتشفط ناحيتها الحاجة. Vacuum, or the one in Wallace and Gromit, produces low pressure on the one side, and then it is the presence of atmospheric pressure on the other side of the prairie dog. يعني في الحقيقة الاتموسفيريك بريشر اللي على الناحية التانية هو اللي بيزق الحاجة. هو الحقيقة عشان نشفط حاجة ناحية معينة يبقى البريشر اللي على الناحية التانية هو اللي بيزقها. احنا كل اللي بنعمله ان احنا بنكريت لو بريشر في ناحية، فلما بنكريت لو بريشر في ناحية البريشر بتاع الناحية التانية بيزيد عشان فرق البريشر ما بين اللو بريشر والهاي بريشر بتاع الناحية التانية. فنفس الحكاية برضو في الشاليمو ونفس الحكاية في اي حاجة بتشفط. هو احنا في الحقيقة احنا مش بنexert فورس اسمها، يعني الفورس اللي احنا بنعملها بتتكون من ان في اصلا الناحيه الثانيه بريشر واحنا بنعمل لو بريشر، فاحنا مجرد بنعمل بريشر ديفرنس هو ده اللي بيكريت الفورس اللي بتخليها تتحرك ناحيه. That produces a net force, and it draws the prairie dog, pushes the prairie dog into the truck where it's captured. So in summary, pressure differences lead to a net force such as air resistance, buoyancy, and aerodynamic lift. يبقى باختصار فورسز زي الاير ريزيستنس، زي الفورس بتاعه الشفط، زي الفورس بتاعه اللي هي تحت الميه، زي الفورس بتاعه ضغط الهواء، زي الفورس بتاعه اللي بترفع الطياره لفوق، كل الحاجات دي عن طريق بريشر ديفرنس، فرق في البريشر، فرق في الضغط. Boyle's law says that pressure in a gas increases as the volume is compressed. And كل ما الفوليوم يقل، في بويلز لو بيقول ان لما الفوليوم يقل in a gas البريشر بيزيد، ولما الفوليوم يزيد البريشر بيقل. Conversely, pressure in a gas decreases as the volume expands. Pressure differences can be created by volume changes. Simple example is when we breathe. And جسمنا برضو بيعمل فوليوم تشينج في اللنجز عشان نعرف نتنفس. عشان كده بنعمل برضو pressure differences. Finally, the net force that draws air and objects like the rabbits and the prairie dogs into a vacuum is produced by the pressure difference between the vacuum and ambient atmospheric pressure. So يبقى اي قوة شفط، قوة الشفط دي بتكون pressure difference ما بين اللو بريشر اللي احنا بنعمله في الفاكيوم وما بين الاتموسفيريك بريشر اللي موجود اصلا في الهواء. بيعمل فورس، بيكريت فورس، هي دي اللي بتخلي الحاجة تتشفط ناحية. Important point I want you to think is that it's not the vacuum which is by itself producing some kind of sucking force. The motion depends on the difference of pressure, so we have to have a higher pressure on the other side of the vacuum so that the pressure difference results in that net force. Anyway, that's. في أي أسئلة؟ تمام، بالتوفيق، أشوفكم المرة الجاية إن شاء الله.